Пщынэм къезыгъаӏоу зэхэшъухэрэр зэлъашӏэрэ пщынэо цӏэрыӏоу Темзэкъо Алый. Ащыгъум 1198-рэ илъэсым Гум иорэд зыфиӏорэ къызэкӏэлъыкӏорэ къэтынэу ӏоф зыдашӏэщтыгъэм режиссерэу Тхьакӏумэщэ Налбый охътэ кӏэкӏэу телевидением ӏоф зыщишӏагъэр къызфигъэфеди, Шэуджэн районэу къызщыхъугъэм лъэпкъ культурэм зиӏахьышӏу инэу хэзылъхьагъэхэм афэгъэхьыгъэ къызэкӏэлъыкӏон къэтынхэр афытигъэшӏыгъагъ. Ахэмэ ащыщыгъ апэрэ орэдыӏо къэшъокӏо ансамблэм ипщынаощтыгъэу Темзэкъо Алый. Мыгъэ чъэпыогъу мазэм Алый псаоу къытхэтыгъэмэ, ыныбжь илъэс 190-рэ хъунэу щытыгъ. 57-м декадэм зыдгъэхьазырэу театрым сыкӏуа. Ти фойе сызыщӏыхьэм зэуэ къызэхэсхар джа Алий Темызок и пшынэ макъыра. Сымылъэгъуауэ икӏи сымыцӏыхуу, ауэ и пшынэ макъым си гур къыдригъэлъэтея. Вообще пшынэр сэ ӏей дыдэу сфӏэфӏ, адыгэ пшынэ. Ти залым сыщыщӏыхьэм, сценэм ди къэфакӏуэхэр репетицэ ящӏти, сыплъэмэ ибжьырагъумкӏэ, ибжьырагъумкӏэ пхъэкӏыч щыт щхьэмчыриту. И Алий Темызок. Ауэ ар зэры-Алий Темызокыр сцӏыхутэкъым. Ну, щӏалэ пкъы дахэ хэлъу. И ӏэпэхэр мо таурыхъ жыпӏэн игъэбзэрабзэу щӏэ, джа клавишым, пшынэм звук къригъэкӏыр егъащӏэм джа япэ дыдэ зэхэсхам игъащӏэ сщыгъупщэжынкъым. Темзэкъо Алый къэкӏуагъ аӏомэ цӏыфхэр гушӏохэу пэгъокӏыщтыгъэх. Сэмэркъэушхо хэлъэу кӏэлэ лӏы гъэӏылъыгъэу адыгэлӏ шъыпкъагъ. Ау кӏо исэнэхьатым тырегущыӏэ арышъы, сэ слъэгъугъэр апэ зэкӏэми къаӏон а зышӏэм, зэкӏэми ашӏэ ар. Мы ар циркачым фэдагъ ар, жонглерэу, веер иӏыгъым фэдагъ а пщынэ цӏыкӏур зэриӏыгъыгъэр. Ай иримышӏэжь щыӏэщтыгъэп ар. Зэкӏэмкӏи, тӏани, лъэныкъокӏи, адреймкӏи, ай имышӏэжь щыӏэщтыгъэп. Удищэхынэу тэтыехэр щысхэу тӏэкӏу хэчъыяхьэу къеохэба. Пщынэ уеоу уигукӏэ упсэкӏэ къебгъаӏорэм демыгъаштэу, хэт о бгъэгушӏот умыгушӏоу. Джа фэдагъ ар. Джа фэдэу. Пщынэ сэнэхьатэу Тхьэм къытхилъхьагъэмкӏэ, джа пщынэ шӏэныгъэмкӏэрэ фэузэнкӏыгъэу бэ кӏэрытхыгъэр. Бэ кӏэсхыгъэр, бэ къызгуригъэӏуагъэр, бэ къысфиӏотагъэр. Мэкъамэр Алый къыуигъэлъэгъущтыгъэ къодыжьэп. Къыпфиӏуатэщтыгъэ къодыжьэп, мэкъамэу уигъашӏэщтыгъэм ихъишъэ къыбдыфиӏуатэзэрэ, лъапсэу иӏагъэр, а мэкъамэр зыусыгъэр, зыфиусыгъэр, зыкӏыфиусыгъэ шӏыкӏэу ар зытехъухьагъэр, джахэр зэхыуигъашӏыкӏымэ, джахэр пшъхьэ къырилъхьэзэрэ, къыуигъэлъэгъужьзэ, къыкӏэзыукӏызэ мэкъамэхэр, ижъырэ мэкъамэхэр Алый къыуигъашӏэщтыгъ. Темзэкъо Алый къуаджэу Хьатэжъыкъуае къыщыхъугъ. Ансамблэм къызыхахьэм къэшъуакӏоу аштэгъагъ. Пкъы дахэ хэлъэу кӏэлэ ищыгъэ лъэгъупхъэр пщынэо купымэ пщынэр къызэрагъаӏорэм шӏогъэшӏэгъонэу дихьыхыгъэу зэряплъырэм Гу зылъатэм пщынэо купмэ ахагъэтӏысхьажьыгъагъ. Баянисти диӏагъ, ансамблым хэта баянист. Ауэ Алий Темызок и пшынэ макъыр тэнэми тэнэми хэхьэт. Сюитэ пшъэшъэ цӏыкӏухэм къэфауэ Москва, джа сюитэм я основной макъамэр къызэри я партиер къизыгъэкӏар Алий Темызок. Адрейхэр баянистхэр кӏуэ басым теуэти, ауэ Алий Темызок полностью сопровождение икӏи уэрэдыӏухэми, икӏи сюитэми, къафэми Алий нэхъ пари диӏакъым ну, пшынауэу. Пщынаори Тхьэм къыует пщынао цӏыфыр, ежьыр. Ар лъэпкъыр игъэлъэпӏэнэу, игъэдэхэнэу, ай упылъын фай, плъытэн фай. Целая эпоха ар. Инэгукӏи, ипсэкӏи, итворчествэкӏи, хилъхьагъэхэмкӏи тиадыгэ лъэпкъы. Живой свидетель зыгорэм ыӏуагъэу поколениеу блэкӏыгъэхэми ахэр къыштэжьым орэдым зэрэхэлъымкӏэ джа фэдэу узегупшысэкӏэ джа пщынэцӏыкӏур къызэригъэгущыӏэщтыгъэм фэдэу. Сыдэнэлъэ фэдыри о къыдэсэщаена, Сыкъыдищэенэу зи къысэмыӏуахи, Зи къысэпӏохэщтыба, сэ тӏэкӏумкӏэрачэу. Темзэкъо Алый ансамблэм ӏоф щишӏэщтыгъэми, къызщыхъугъэ къуаджэу Хьатэжъыкъуае къызэринэкӏыгъэп. Зэлъашӏэрэ пщынэо цӏэрыӏоу Адыгэ хэкум къыращэкӏэу адыгэ джэгухэр ыгъэджэгущтыгъэх. Тинахьыжъ пщынаомэ къапихыгъэ ижъырэ къегъэӏокӏэ шӏыкӏэр лъыгъэкӏотэным къыхэкӏэу сабыйхэм пщынэм фигъасэхэу регъажьэ. Ахэмэ къахэкӏыгъ зэлъашӏэрэ пщынаоу тикъэтын непэ къыхэлажьэрэ Унэрэкъо Аскэрбый. Ащыгъум ыдэжь Алый тетхынэу тызэкӏом, пщынаоу ыгъасэхэрэм нахь къахигъэщэу, фэразэу пщынао зэрэхъущтыр къыхигъэщыгъагъ, къызгуигъэтӏысхьи пщынэм къызэдырагъэӏогъагъ. Пщынэм зытеӏабэкӏэ джа мэкъамэр къыриӏощтыр, джыдэм къезгъэӏощтыр. Сегугъущт Алый ипочерк, стиль почерк игрыкӏэрэ къызэреощтыгъэм фэдэу къезгъэӏомэ шъуезгъэдэӏущт. Алый зыкӏырыплъыгъэ Былымыхьэ Паго пщынаор. Джа икъэбари ихъишъэхэр бэрэ къысфиӏотэжьыщтыгъэ. Ай хэлъагъэу фыриӏагъэр а Былымыхьэ Пагом апэ дэдэ пщынэм атеӏэбагъэмэ ащыщ. Къэбэхьаблэ щыщэу пщынэошхощтыгъэ, пщынэошхощтыгъэ. Ай кӏырыплъыгъэ Темзэкъо Алыйри зыгорэ зэрэхэхъукӏыщтыр пшӏэн фэягъ. Зэман пчъагъэ зэблэкӏыгъохэмкӏэ къылъыкӏуатэзэ, непэрэ мафэр мыр непэ скӏокӏ зэритым фэд минрэ шъибгъурэ тӏокӏиплӏырэ блырэ илъэсым Заволокиныр къэкӏогъагъ. Геннадий Заволокиныр Лагонак съемкэхэр щишӏынэу ай Алыйрэ сэ тызэдыхэлэжьагъ. Илъэс сэ илъэс пшӏыкӏуплӏ сыныбжьыгъ, Алый тӏокӏищым шӏокӏыгъэу кӏощтыгъэ дэжь. Арышъы, Алый лъапсэу къысфигъэнар зыфэзгъэфедэзэрэ мы адыгэ пщынэцӏыкӏум мы пщыналъэм имэкъамэ мыр сыд фэдэрэ къэралыгъокӏи зэрэщызгъэӏушъоу щызгъэӏун, зыфэзгъэхьазырын. Шапхъэ ехьылӏагъэу положение къакӏорэм ӏоф датшӏэмэ, унэм сиӏыстхьазэ згъэхьазырымэ, фестиваль конкурсная основа зиӏэхэм сахэлажьэзэрэ бэ дэдэрэ бэ дэдэрэ апэрэ чӏыпӏэр къэсхьыгъ. Унашъо зыфэзгъэуцужьыгъагъ адыгэ быракъыр аушэтышъырэ адыгэ быракъым ижъогъо пшӏыкӏутӏу зэрашӏыхьамди сӏапэхэр зекӏофэу, ныбжьыри хэмыкӏуатэу пщынэм джыри сытеӏабэн олъэкӏыфэ нэс изгъэкъушъумэ сеплъын лъэпкъ пшӏыкӏутӏум иапэрэ чӏыпӏэ гъэунэфыгъэ кӏэрыскӏахьамэ сӏошъ. Гъорекӏо, Тхьэм зэриӏожьын Тхьэм къыздигъэхъугъ, Сочи зэрэадыгэ быракъэу зэрэжъогъо пшӏыкӏутӏу къыщысӏэтыгъ, Гармонист мастер виртуозкӏэ апэрэ чӏыпӏэ къыщысхьыгъ. Ахэр зэкӏэ зишъуашэр Темзэкъо Алый. Темзэкъо Алый зыфэзгъэнапэри зыфэзгъэшъуашэри сыда зыпӏокӏэрэ Алый шӏэныгъэ бэдэд кӏэрытхыгъэр. Шӏэныгъэ бэдэд кӏэрытхыгъэр шапхъэу лъапсэ къыгъэнагъэм тытетэу джы къызнэсыгъэ непэрэ мафэ ӏоф тэшӏэ. Тэнэ тымыкӏоми, Алый зэрыпшынауэр ашӏэти, урыс жылэми, адыгэ жылэми къащӏэт зэуэ. На Алия шли жаӏэт джа хуэдэу, ахэр зэхэсха сэ. А и пшынэ макъыр зэ зэхэпхамэ пщыгъупщэжынкъым егъащӏэм. Мэкъамэр къызгурымыӏорэр мэкъамэм зигу игу зимыӏэтыр адыгэп. Цӏыф дэхагъ, цӏыф гукӏэ, псэкӏэ акъыл иӏэу ошӏа, адыгэ дыдэу щытыгъ, адыгэ лӏы дыдэу. Темзэкъо Алый адыгэ пщынэм ижъырэ къегъэӏуакӏэм ыпсэ хэлъыгъ. Ар лъыгъэкӏотэгъэным фэгупшысагъ. Икъегъэӏуакӏэ Адыгэ радиом иархив тетхагъэу хэлъ хъарзынэщ бай къыгъэнагъ. Непэ игугъу дахэкӏэ зышӏыжьыщт пщынаохэр ыпӏугъэх, ылэжьыгъэх, лъэужышӏу къыгъэнагъ.